Ya Pak Haji. Ya Pak. Terus naik ya? Ya Pak, ya Pak. Oh ya, oh ya, toma koma khikan naik ya. Satu satu. Ya borok sekali dong kamu. Oh borok. Tini belai kena tong thokwa khak sangha temani bagai Himalaya chung Chini TTAADC Education Department tini Kanchanpur je IS tongani abono bak nui khlai chung tini ta kaisa kwtal Ananda bazaro chung kaisa kwtal IS office khulok mankha omong nai tini tamthai bono 27 numbers agi 25 tongani 18 tarik thanai mas ni 18 tarik chung mani puro khlaika samunni tini oro Kanchanpurni Ananda bazar chung khlaika tini nichirmo kathar yakbai chini oro 79 number school including primary and CSD mo udbodon khlaimani pandao Manjaka chini borong benang chini jotoni khasuksak mo amchaini chini EM chini LRS puila tabu bin yago agriculture te forest borong benang boboronjon riang sar tai chini PU muktipodo pal tai oro chini joto chini tamne bono chairman chini junali chairman dipali riang tai chini LC chairman tai chini oro joto IS office ni chini IS jotono chung tini oro tongthlaijak amchaini borok karon bisi kolokma chung jekono samung school ni jekono byaparo samung ni teacher rok phano student ni guardian phano Kendala sama mengenai ayat sama ini asal dewa sama balik. Sama balik ke pasang ni macam. Hey, hey. Sudah orang, insan yang mana yang balik. Saya tahu belum. Kayak